My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msongamanga CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msongamanga CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Tenti weramire tipempere. Zona di mayenera kulemekezedwa inu Mulungu wathu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, ndipo kuti ife tonse ndife ntchito ya zala zanu. Inu Mulungu wodabwitsa amene chilengedwe chimalankhula za ukulu wanu. Kuchokera tsiku limene munaliuza dzuwa lidziunika usana lidamvera kuchokera pamenepo mpaka na lero. Ndipo tsiku limene mwezi ndi nyenyezi mudaziuza mudzaunikira usiku zidamvera, ndipo zimachita zimenezo mpaka na lero. Ndipo kudabwitsa kwanu Mulungu ndi uku, kuti ntchito yonseyo mudampatsa munthu ayang'anire, kuonetsa ndinu Mulungu wamkulu amene mumayang'anira zinthu zonse koma muli pamwamba. Ndipo ukulu wanu Mulungu umaonekera ngakhale mu mchilengedwe, pamene mumalankhula ndi nyengo zichite monga mmene Mulungu mufunira. Ndipo kuti kuno kwathu ku Malawi tili ndi nyengo imene Mulungu mudayiuza kuti mvula idzigwerako, ndipo imagwa mnyengo zimenezo. Ndipo nthawi yachisanu ilipo mudayiuza ku Malawi kuno ifike mu mnyengo izi, ndipo mphepo ya mkuntho ngakhale dzuwa lamphamvu, zonsezo Mulungu zimalankhula ukulu wanu ndi mphamvu yanu. Ndipo ife kubwera kuno ndikudzapembedza Mulungu wake inuyo wolenga kumwamba ndi dziko lapansi, Mulungu wodabwitsa, Mulungu wamphamvu. Ndinu amene timakuyimbirani pano malemekezo onse ndi matamando onse. Ndi chifukwa chake Ambuye Mulungu wathu tilibenso kwina kumene ife tikhoza kupita koposa kwa inu, ngakhale ndi zopempha zathu. Paja mawu anu suja adatero kuti ndi pemphero ndi pembedzero pamodzi ndi chiyamiko zopempha zathu zidziwike pamaso pano. Ndi chifukwa chake Ambuye tili kupempha inu mutsogolere sinodi ya Nkoma, mutsogolere presbiteriyo ya Lilongwe, mutsogolere mpingo wa Msongamanja, mutsogozedwa ndi abusa Dr. Sidi Kanyenda pamodzi ndi akulu mpingo ndi atumiki onse ochita opuma ndi mautumiki onse mabungwe onse. Mulungu tsogolani, perekani chisomo Ambuye Mulungu wathu chakupindula ndi vumbulutso limene mmapereka chaka ndi chaka kuti mpingo uyende mu zimenezo. Popeza mawu anu suja atero opanda vumbulutso anthu amaonongeka. Ndi chifukwa chake mukufuna kuti mupindulitse mpingo wa Msongamanja ndi vumbulutso la pa Aroma 12 verse ya 12. Ambuye Mulungu wathu, ndi chifukwa chake tikupempherera nthawi ino imene tidzagawana zimene mwapereka mu tsiku la lero Mulungu, kuti zimenezo mulankhulane nafe. Ndi chifukwa chake Ambuye Mulungu mutenge ulamuliro pakati pathu. Tikupemphera chifukwa timadziwa kunena kuti Satana ndi amithenga wake ntchito ina imene amachita nkudzawajombetsa anthu atabwera kale mnyumba yanu. Amapatsa nthangwanika za malingaliro, amawapatsa maganizo akuti awachotse muno koma matupi alimo muno. Ambuye tikupemphera kunena kuti palibe mphamvu ina iliyonse imene ipindule mauno, popeza inu Mzimu Woyera muli muno, muli kulamulira mtima wina uliwonse ndi maganizo onse zigonjere mawu anu ndi kumva ndi kupindula. Popeza Yesu mudakamba kuti Satananso ali nayo njira yakuti anthu akamva mawu akhale ngati mawuwo ndi mbewu yogwa mu msewu, kuti mbalame zimangobwera ndi kutola kuti asapindule, koma abale awa afunika kuti apindule ndi mawu awa amene Mulungu mwatipatsa lero tawerenga kale ndime zitatu. Ndi chifukwa chake Mulungu, kwa ife ayi koma kwa inu ndiye ukhale ulemu, ulemerero ndi matamando kufikira ku nthawi zosatha pamene mukalankhula nafe. Amen. Zikomo kwambiri. Ndiyesetsa Dr. usunga nthawi popeza tinafuna kumaliza 7 koloko koma tili pa 7:12. Ndiye Ambuye atitsogole. Zikomo kwambiri, zikomo ndilimbikitsa. Okondedwa, ndimangofuna ndidutse mwachidule kwambiri mutu umene Ambuye watipatsa ngati Msongamanja ndi mutu wokhwima kwambiri. Ndi mutu umene uli ndi zozama zikulu zikulu za moyo wa Chikhristu.
mawu ake akuoneka ngati ndi atatu mawuwo, koma amphamvu okhaokha titawakhala kuti tawaphwasula liwu lililonse palokha. Ndipo gawo loyamba limene mukamawerenga baibulo lanu adayikapo koma akuti kondwerani mchiyembekezo. Pamenepo adayika koma kutanthauza kuti pamenepo pali nkhani pa yokha yokhwima ndithu. Gawo lachiwiri la mawu amenewo ali kunena kuti pirirani m'masautso, imene yonso ndi nkhani pa yokha. Ndipo gawo lachitatu likunena kuti limbikani, chilimbikire mkupemphera. Amen. Ndiye tsopano ine ndinangofulumizika mzimu wa Ambuye kungotenga ku gawo lapakatiro limene lili kunena kuti pirirani m'masautso. Amen. Ndiye tsopano pakupirira m'masautsopo ndi pamene ndimaona kuti mutu umene tigawane lero ukhale wonena kuti kukhala moyo wachipambano pokumana ndi masautso. Masautso mukati mwawaona amene amakhalira, sindikukamba masautso aja amene Petulo adanena ku 1 Petro chapter 3 akuti masautso wena amene amabwera, anthu ena amalandira masautso chifukwa chakuti iwowo ndiye vuto, they suffer as criminals. Sindikukamba magulu amenewo, alipo wena amapezeka kunena kuti iwowo amasungitsa ndalama za banking khonde za village bank. Tsono iwo wadya ndalama za gulu abwero dzalanda katundu ali m'masautso. Ayi, sindikukamba zimenezo, amenewo ayi. Apopo ndiye kuti akukuchitani chilungamo cha zimene mwatani mwachita. Koma ndifotokozera za masautso amenewa. Ndiyeno ndimafuna kuti nditakuonetserani kanthu yaka kunena kuti pamene pali masautso nthawi zonse, pamene pali masautso trials kapena tribulations, nthawi zonse pamakhala reaction. Amen. Pamakhala reaction. Ndikuonetseni reaction ina imene ndiyambira mmawa Mulungu poyamba. Mukapeza kuti Ambuye wathu Yesu Khristu atabwera kudzamugwira akuluakulu aja achipembedzo mothandizidwa ndi ayinkata awo, atabwera kudzamugwira adadzuka Petulo amachita react chifukwa chakuti abwero dzatigwira, tawalakwira chiyani? Ife takhala muno timangodzikhalira, talakwa chiyani? Petulo adatulutsa mpeni nkutani? Nkuchotsa khutu la munthu. Amene waja ndi ma reactions. Ndiye kuti chimene chachitika nchakuti yesero litabwera wapanga react. Ndi chifukwa chake Ambuye Yesu dawauza kuti pempherani kuti mungalowe munchani? Munkuyesedwa. Chifukwa Ambuye amadziwa kunena kuti munthu akayesedwa nthawi zonse amafunika kuti apange react. Ndikupatsani chitsanzo china tinachita muno. Atalengeza apa kuchokera ku ofisi ya alembe akuti ayi alipo wena amene aluchita pollution ku makalasi, you reacted. Munachita react. Ndipo reaction yake ndinamva kena mchali chimwe muno akuti kanaveka kuonetsa kuti ukhumudwa ndithu kuti munthu amene woti sinudziwa kuti mukadakhala kuti mwamupeza aluchita pollution mkalasi, inuyo mukadamutani. Tunena kupatula kumuyimitsa, koma ngati munthu zimene mukadachita pa awiri isadapite kwa atsogoleri kuti mukadatani. Kapena kakhofu pang'ono basi, kakhofu pang'ono kuti ayi koma ine ndimangofuna ndikuonetse mkwiyo wanga, koma zenizeni ukufa kwa atsogoleri. Wina mkosana wina adakamba kanthu kena kuti adabwera ku chalichi. Mundivomereza kuti we react also. Ndiye zimachitika masiku ano mafoni amakhala ndi malilidwe osiyana-siyana. Ndiye kuti pobwera ku chalichi foni yakeyo adayiwala kuti ayisiye kuchete ku silent kapena ku vibration. Ndiye kudapezeke kunena kuti foni yakeyo imalira ngati ng'ombe. Ndiye idalira mthumba foni yake ija basi ndiye kudapezeke kuti vanthu vamchali chino panga react. Ndiye kuti ye uja nkuchiona kuti koma munomu ndiye ndapalamula koma ndalakwa.
ndipo mmene amatuluka koma ndiye kuti chalichi chonse anthu alukamba za ndani? Za iyeyo. Sadabwererenso adangoti muja zakhalira muja ineyo basi ulendo. Munthu yemweyo adapezeke kuti wapita kumowa akuja siwa ni chila chipongwe nipite kumowa. Ufika kumowa mwikira tambula la mowa basi poyendetsa manja mudzitayira mowa pamwendo. Ndiye kuti wogulitsa basi kubwera nkawestala pepani kwambiri kumpukutira kumpura pepani zimachitika kwambiri pepani ndikupatsani kuonjezera kuti musadandaule ayi. Satan also has got a way imene amathandizira wake asamchokere amapanga nawo react bwino asamuchokere ayi. Ndiye chindofuna kamba kwambiri okondedwa nkunena kuti pamene tikukhala moyo wa masautso pali zimene Ambuye adatipatsa kale kuti ife tikhoza kupambana. Ndi chifukwa chake ku Yohane 16 verse 33 Ambuye Yesu akuti mudzakumana ndi chivuto, mudzakumana ndi mavuto okhwima kwambiri pokhala mmoyo, koma musade nkhawa chifukwa dziko lapansilo ndalitani? Ndaligonjetsa. Amen. Ndi chifukwa chake timafuna tikambe gawo ili la kukhala moyo wachipambano pokumana ndi masautso. Nditso pano gawo lachiwiri lija limene taliwerenga ku Aroma chapter 12 kumene kwachokera mutu wathu mawu amene akutsogolera mukaona kuti akunena kuti akuti moyo wokoma wotani wotiyenera kukamba kwina nkunena kuti ifeyo ngati nkukhala chikhalidwe chathu chinafunika chidzikhala chimene chikupezeka pa Aroma 12. Ndipo gawo lotsiriza limene tawerenga kuja ku 2 Korinto 4 Paulo alikuonetsa zimene iyeyo adakumana nazo mutumiki zokoma. Mukamwerenga buku la kapena kalata amene Paulo adalemba ku Korinto mukapeza pena kuti amaonetsananga kuti akulemba koma ali munthu woonetsa kuti ngokwiya chifukwa cha machitachita amakosa nawo kumpingo. Amafotokozera kuti ayisinafuni kukuuzani ena afetu takumana ndi zokoma za mtundu wonse. Ufika pena ufuna utipha utiponya minyala anthu kumaona ngati tafa nkungotiponya yapo tapsa. Ndiye gawo lina ndi limene lija limene akufotokozera zakuti ayi ife timakhala omenyetseka monsemo koma osatani osaphwanyika, kutanthauza kunena kuti ndizotheka kukumana ndi masautso koma iweyo osawonongeka, koma nzothekanso ukumana masautso kapandodziwa zina iweyo nkuwonongeka. Amen. Angasuja wodula khutu munthu siwapalamula nanga chifukwa kungodula munthu khutu ku dziko lapansi ni mlandu umenewo wakuti ukufunika kuti umangidwe. Nawo ndimafuna kuti nditakutengeranso gawo ili lonena kuti mukati mwayang'ana tsopano mupeza kunena kuti Yesu Khristu mwini wake ali kulankhula mawu akuti aliyense wonditsata ine aseze mtanda wake ndipo adzikane yekha. Ukamba kwina nkunena kuti Yesu Khristu sakutilonjeza mtidzi okhaokha mchikhristu. Sakutilonjeza mtidzi okhaokha. Chifukwa chake nchiyani? Zokhomazi masautsowa zimakhala ngati muja sukulu imakhalira. Mutakhala ku sukulu kuja mukaona kunena kuti aphunzitsa kakuphunzitsani masabata 13 14 pamakhala sabata lina mulembe chiyani? Cholinga alufuna kuti mukapambana zimenezo iwo aja akhozodziwa kuti ayi zutani apa zoyenda apa zoyenda. Ndiyeno pamene kukamba nkhani ya mayesero ndimafuna nitakuonetsani anthu ngati awa. Mayesero amabwera mu njira yakuti iweyo you are innocent, iweyo ndiwe wosalakwa. Uli wosalakwa momwemo umapezeka kuti ukulandira chipongwe koma uli wosatani wosalakwa. Mudamuona Abelo chimene adalakwira Kaini nchopereka sembe yabwino ncho adalakwira. Iwe umapereka bwanji chimwana cha nkhosa koma cha mafuta chonenepa umafuna nioneke ngati ine ni chipe iweyo ndiye unekezeni zeni koma wapereka zake zayekha. Ndi chifukwa chake mudzaona kunena kuti mayesero wena amapezeka ngakhale pakati pathu mchalichi anthu wena aluchita zabwino. Daonako ife wena alumasuka mchuma chawo pepa sande munthu alupereka ndalama alupemphera ndalama mulekeni zikatha timuonera amene timuonera. Ndiye kuti nkupezeka kuti munthu wamaliza opereka koma utuluka kunjaku akungomukambira zoyipa amafuna kuti akhale ngati ndani wowa ndipo akangotasauka koma adzadziwa. Ndiye kuti munthu uja nkumatani nkumamva koda zathu nala kupereka kucha uona munthu yosadalakwa ya
okondedwa wina ndi Loti adasauka koma ali wosatani wosalakwa. Loti akungochinjiriza kuti ayaya akuluakulu anthu wanda alendo musachite chipongwe akudabwera ngati mulendo iwe ufuna titamulira ukhaulatu iwe tithyola iwe nyumba yako iyi. Okondedwa mukamati muli kuyang'ana ngakhale Eliya adakhala moyo wothawa Yezebeli chifukwa cha chilungamo osati ngati munthu wolakwa. Ameni. Ndikungofuna kuti tikhale ndi chithunzithunzi chimene chimachitika nkunena kuti nthawi zambiri timakoto khala ndi funso tikakumana m'mayesero kuti ndalakwa chiyani. Ayi mmakhala simudalakwe. Sizutengera kuti mulakwe ndiye mukumane ndi zovuta chifukwa ngati ndi mayesero musadalakwe kumene nkukumana nazo. Yosefe suja adapezeka mndende wosatani wosalakwa, ali wosalakwa. Ndiye tsopano okondedwa chimene chili kuchitika ndi chimenechi kuti pamene tikuyang'ana nkhani ya mayesero tikuyang'ana anthu amene ndi olungama mu mpingo, anthu amene ngolungama dziko lapansi, anthu amene alukumana ndi zokhoma. Umaona kuti munthu watenga galimoto yake aluthandiza ikapange ntchito zachifundo ili kumeneko nuchita ngozi ali kodi ndalakwa utenga galimoto yanga ukuti ikatumikire zachifundo za mpingo yachita songozi basi sindzapititsa koso galimoto yanga kumeneko ikapita imakachita ngozi imaonongeka. Ayi chimene ali kufuna kuti atiwonetsere abale osiyanasiyana amene adadutsa mu mnyengo ngati zimenezi. Mukapeza china Yobu wosalakwa, Yobu ndithu osalakwa mkanthu mkamodzi komwe koma adapeza kuti alukumana ndi zotani ndi zokhoma. Ndiye chimene ndimafuna tichiyang'ane kwambiri ndi chimenechi kunena kuti ifeyo ngati wanthu timakhala ndi njira zimene timapangira react. Mukawerenga Chivumbulutso 6 verse yake ya 9 ndi 10 pali zina zochititsa chidwi pamenepo akuti pali mizimu, the spirits ya iwo amene adamwalira, adachita kuphedwa, adachita kuzunzidwa kuti iwowo amwalire koma kufera dzina la Yesu. Pajama kamba kuti there is a difference between dying in Christ and dying for Christ. Ndiye kuti amenewa ndi ajama atchula kuti amalitiri amene adafika ponena kuti adafa chifukwa chotumikira Mulungu. Ndiye tsopano akuti mizimu ya makosana amenewo akuti Yohane adayiona ili kuguwa kapena kunena kuti paguwa la Mulungu. Ndiye tsopano mizimuyo inali kusima dandaula akuti kodi Mulungu kodi nchifukwa chiyani mpaka na pano simulubwezera chipongwe chimene mizimu yathu idalandira ku dziko lapansi. Ameni. Ndiye tsopano chauta akuti ingovalani magauni awiri awa inuyo zanu zidayera bapumulani. Tudikiranso anzanu, tudikiranso okhulupirira anzanu amene nawonso adzadulidwa makosi chifukwa cha dzina la ndani kuti nawonso abwerenso kumene mwakhala. Nkhani yake yovuta. Koma chimene okondedwa Ambuye amafuna kuti kumawa kuno atatiphunzitsa ndichi nkunena kuti sindikufuna kuti ndikupatseni chithunzithunzi chonena kuti chikhristu nkumangokhala moyo wakuti pakuyesedwa uzingodutsa mu mavuto opanda nawo mayankho. Koma kunafunikira kunena kuti ngati akhristu we have to understand the season. Nyengoyo tikayiona kuti njamasautso ife tinafunika tiyione mosiyana ndi mene wena kuionera. Tinafunika tiyang'ane kuti nyengo ija yabwera tsopano iyi nkalasi tikakhoza izi tusintha kalasi tupita umo. Ameni. Now muona kunena kuti chifukwa cha chimenechi ndi pamene ndimafuna kuti kwambiri tsopano tikhoza kungogawana zakuti kodi ife tikamati tikukhala mu moyo wa masautso, tikamadutsa mu moyo wa masautso menewo tikhoza kupambana bwanji, tingakhale bwanji moyo wopambana pamene tili kudutsa masautso. Taona ni kanthu yaka okondedwa kunena kuti mukamati mukuwerenga Yesaya chapter 8 verse yake ya 12 sitidziwerenga mukhozo kawerengera ku nyumba pamenepa ali kunena kuti musaope zimene iwowo amaopa. Amen. Okay, ndikupatseni chitsanzo. Mukhoza kuona kunena kuti tikamati tikuyang'ana m'manyumba mwathumu muli nyumba za magetsi timakhala ndi mawaya ena amene amakhala kuti mwina tikufuna kuti alumikize kapena tufuna tigwire mawaya amagetsi moto uli komweko.
ndizosiyana kwa munthu amene akugwira waya wa magetsi yemweyo ndi manja apululu chotere ndi amene alugwira waya wa magetsi yemweyo atavala maglovu. Amen. Mudaonapo munthu wonena kuti waya ali ni moto ndithu koma akumanga mmanjamu wavala chani? Maglovu. Akugwira mawaya amagetsi ndithu mmanjamu muli magloves opanda chochitika, koma upite ukagwire wayayo mmanja muli pululu, ndiye kuti atakhala wamphamvu mpaka nakumenyetsa kukhoma. Ndiye chimene akufotokozera akunena kuti ifeyo ngati wokhulupirira tikamadutsa m'masautso, machitidwe athu anafunika kuti asiyane ndi anthu amene si wokhulupirira. Machitidwe athu anafunika kuti asiyane. Ndi chifukwa chake mukaona kunena kuti Ambuye wathu Yesu Khristu adasiyana ndi Petulo, chifukwa chakuti Petulo amachita nthawi imeneyo asadadzazidwe ndi mzimu, amachita mtumwa thupi 100%. Ambuye Yesu ankachiloletsa achina Yohane ndi Yakobo. Ambuye ankachiloletsa kuti kodi Ambuye midzi yosalapayi kodi sizingatheke tingoyita na moto kuti ubwere wanyeketse awo. Yesu akuti ayi osatero. Uyu tulutsa mpendula munthu khutu, Ambuye akuti bweza lupanga lako mchimake. Ndiye ukondedwa ndimafuna kuti poyambirira titazindikira ichi kunena kuti ife kuti tikhale moyo wakupambana m'mayesero tinafunika kuti tidziona zinthu monga mmene Mulungu akuzionera, osati mmene maso athupi akuzitani akuzionera. Ndi chifukwa chake maso athupi mchidule kuti munthu akhoza kunyozani, atakunyozani maso akuthupi akhozaona ngati mwachipha ali koma tsona weso ndiye wachiro chipaso ukunena mpaka nofika yapa ine ndiye sindingachite zimenezo. Ndiye kuti nimene maso athupi akutani akuonera, ndipo ndi chiyembekezo cha thupi kuti ukalandira chipongwe unafunika kubwezera ndiye moyo wathupi. Amen. Ndi chifukwa chake mudzaona kuti moyo wathupi umene makhala umakhala moyo wodzala ndi kuthana, umakhala moyo woyang'ana zinthu mmene zinafunika kukhalira. Pamene tikatitaona kuona zinthu mosiyana ndi mmene anthu akuzionera, ndi Mzimu Woyera amene amatipanga ife tizione zinthuzo mosiyana ndi mmene zili. Mukhoza kumuona Sitifano nthawi imene amaphedwa akuti anthu akumponya minyala akuti iyeyo adaona kumwamba kotani kotseguka, ndipo ataona kumwamba kotseguka mawu amene amalankhula iyeyo ngachisomo, koma anthu akumponya minyala koma kulankhula mawu achani? Mawu achisomo. Amen. Kumatanthauza kunena kuti pakudutsa mu masautso tili kuona zosiyana ndi zimene wena akutani kodi akuona. Okondedwa tikangopanda kukhala otsogozedwa ndi Mzimu Woyera pamene tikudutsa mu masautso ikhala yovuta, chifukwa chakuti chipongwe kwa ife tidzachiona monga chipongwe chofunika kuchita nacho monga mmene zimafunika kukhalira. Mukamuona Yobu akuti masautso onse aja wana onse wapita, chuma chonse chapita, tsono mpono pong'amba malaya kuonetsa kudzichepetsa akulankhula mawu akuti Yehova adandipatsa, Yehova watani watenga, lidalitsike dzina la Yehova. Ndabwera wopanda kanthu sunzatani. Koma ife tikhozuta tingotengera kuti osati mwina kapena tikambeza chuma chonsecho, tingokambaza khola la nkhuku sikisi abwera anthu usiku nkuba zonse. Tikhozo chita bwanji? Upatula utuma anthu ena kuti abwere kumsika wa mwenye kondo kuti akayang'ane mu vitete vanku kuti kodi ndana amene waba nkhuku zanga. Upatula gawo limenero ndiye kuti pemphero lakenso sila panoto. Pemphero lake lija lakuti Ambuye amene mutsitsireni moto asadafike kumsika koma mukumane naye, ndipo ameneyu ndiye kuti nkumutemberera munthu uja zonse pe nkhuku sikisi. Nanga ndiye kwenkwene atakubera ni sikirini zikhozo khala bwanji? Atakubera ni sikirini plasma yonena kuti mudachita kugulitsira soya mutavutika naye kupuntha ndi akubera ni plasma. Mayesero ngati amenewo ndiye mukhozo tani? Ndi chifukwa chake mudzaona kuti alipo wena, chifukwa chakuti alibe Mzimu wa Ambuye ali kuziona zinthu mosiyana ndi wena, amakafika mpaka na kwa naere ukafuna sing'anga tandionetsani anabwero zelenga plasma yanga ndani. Chifukwa chake nchiyani? Ali kuziona monga mmene aliyesa kuzitani akuzionera, monga mmene aliyesa kuzionera.
sindikhulupirira okondedwa kuti ochuluka amene asonkhana muno mu mpingo kuti tikhoza kufika pa mulingo umenewo wakuziona zinthu kunena kuti muchatawerengera kunena kuti akuti dalitsani adani wanu. Tentiuzane zoona muno, dalitsani adani wanu kutanthauza kuti mutakhala ndi nthawi ya intercession mukhoza kukwanitsa inuyo kumampempherera munthu amene akukusautsani koma kumpempherera za positive. Ambuye m'bale uyuyu tamuthandizirana, atakudziwani inuyo, adzadziwa kukoma kwanu ndipo sadzakhala monga mmene alilimu, adzakhala munthu wabwino ndipo adzakhala bwenzi langa. Nanga amene akukupatsa zokhoma ndangati? Ndi chifukwa chake tidaona Ambuye Yesu adakwanitsa anthu omwewo ali kumtukwana, anthu omwewo ali kumnyoza, anthu omwewo ali akumthira malovu, anthu omwewo akumpanga chipongwe. Mkatikati mwa zimenezo Ambuye Yesu adalankhula mawu akuti Atate akhululukireni awa pakuti sadziwa zimene atani achita. Sitifanonso adatero asadafe akuti Atate akhululukireni awa sadziwa zimene achita. Kutanthauza kuti maonedwe athu simene wena akuzitani akuzionera. Okondedwa, ndipo kapokhapo Mzimu Woyera akulamulira moyo wanu pamene mukhoza kuona mosiyana ndi wena. Chifukwa ngati Mzimu Woyera sachita ndi moyo wa munthu, chimene chimachitika nkunena kuti thupi limakhala ndi amatchula kuti default mode settings. Thupi lilikale mmachitachita wake. Thupi mene limakhalira mmene system yake ilili nkunena kuti atakupanga chipongwe munthu mpofunika otani ubwezera. Ndiye system ya munthu imene, thupi la munthu limene lilili. Nchifukwa yake mudzaona kunena kuti ngakhale pa foni, ngakhale makosana aja akubaja amachita mafoni aja, iyeyo wakuimbira foni kuti afuna kuti akubere, iweyo wamuzindikira kuti yeye ngwakuba, ndiye iweyo kumfotokozera kuti olokoti mwachisomo kuti chimwene izi muchitazi sizikuthandizani, bwanji mutapeza kachochita kena kake kadzikupatsani ndalama. Chifukwa uku muchitako nkuba, amayamba kutukwana maphuzo okhaokha. Ndi mmene system yathu imatani kodi imakalira namwa munthu. Amen. Kanthu kena kodandaulitsa tsopano kondo mukaona kunena kuti pamene mayesero akupezeka pakati pathu tokha okhulupirira ndiye nkhani yake madzakhwima. Mayesero atakhala kuti ali kuchokera kwa kunja okha umati ndipo nkhasako, koma atakhala kuti ali kuchokera pakati pa okhulupirira anzako ndiye nkhani yake imatani tsopano imadzakhwimira. Umaona kuti mayesero ali munkwaya momwemo ndithu basi upezeke kuti mawu oyimba yangomuthawa kodi basi mawuwo nkutumbulira nthawi yomweyo kungotumbulira. Uona basi wanthu wonse pakwaya uyamba kuseka, koma useka ali ya inu bwanji mutakayisako zina mu mpingo muko muyimba kusimukukwanitsa. Bwanji munithandize ali ayayayaya mwabwera mutakhwima kale kuti tiyambe sukulu yophunzitsa inu yimba pano. Tivutika sitikukwanitsani ukuphunzitsani kuyimba. Amen. Ndi chifukwa chake okondedwa tinafunika titayang'ananso gawo limeneli. Ndiye tsopano gawo lina limene ndimangofuna kuti titayang'ananso ndi gawo ili limene akulitchula mu ndimeyi akuti kupirira m'masautso. Ndiye ndimafuna ndifotokozere kanthu yake kunena kuti kupirirako kumafunika kudzikhala kuti you endure and you have the joy. Kupirirako koma kudzikhalanso ndi kukondwera. Amen. Imeneyo ndiye imakhala nsonkhani ina yakuti ukhoza opirira koma nkumaonetsa kuti uli ndi chimwemwe. Umampeza kuti akupirira koma mmene wakungira tsinya iwenso nkumayidziwa kuti koma uyuyo aluganiza chiyani za ine, izi ndamchitirazi aluganiza chiyani. Ndiye kuti ngakhale mina zikatulutsa mawu onena kuti koma unisamale chifukwa cha Yesuyo, ndiye umati koma kupirira kumeneku nkwa mtundu wanji. Ndi chifukwa chake kupirira kumene kunafunika kukhalepo koma ndi chimwemwe. Utapirira ndi chimwemwe Satana amadabwa. Amen.
mumadziwa inu kuti Satana akakhala eti chifukwa kuti thupi la munthu amalidziwa. Amadziwa kuti munthu akamchitira zakuti obviously mwachidziwikire apanga react motere. Ndipo Satana atakhala amangodikirira kuti uyu ndi zimene zachitika apa pazi izi akungoyenera kuti achite zakuti. Ndiyeno amayembekezera Satana kuti tione kuti achita chiyani. Ndiye utakhala kuti iweyo walandira chipongwe koma mmene iweyo ukuchitira ukupanga react ukuchita koma mopirira koma ndi chimwemwe, Satana amadabwa. Umakhala ngati ndewu kuti munthu wampatsa khofu sali ukubwezera akungoseka, umadabwa umati kodi yeyo ndi okhwima, kodi yeyo chimene anganichite nchiyani ngati sakundibwezera akufuna kutani. Ndiye Satana amadabwa akaona kuti iwe walandira msautso, walandira chokhoma. Satana amadabwa akaona kuti iweyo wangokhala komanso kuonetsa kuti uli ndi chimwemwe. Ndi chifukwa chake Yesu kuja anafotokozera akuti mtendere umene ndakupatsaniwo ndi chida chakuti chikuthandizeni kupirira ndi chimwemwe. Ameni. Ndi chifukwa chake Paulo kuja adaonetsa kuti iyeyo amakwanitsa kulankhula mpaka na kwa Korinto akuti ineyo I am boasting in the persecutions. Akuti ineyo ndiunyadira chifukwa cha masautso amene ndadutsamo. Chifukwa chake nchiyani? Ndiusautsika wosati ngati chigawenga, ndiusautsika monga otumikira Mulungu. Ndipo kuseri kwa masautso amenewa Mulungu andichitira zabwino. Ndipo mtendere umene ndili nawo mwa Khristu ngakhale masautsowa ndilibe nkhawa. Atakhala wanthu onena kuti ali kudutsa m'masautso ndipo chimwemwe mkati mwawo mulibe, Satana amawanjoya kwambiri, amawanjoya ndipo amafika powatayitsa ngakhale chimene ali nacho. Angasuja mwamva pakati pathu zimafika apo potero ponena kuti mpaka na munthu ndi masautso amafika pofuna osiya udindo ndithu. Talanditsapo ife wanthu wadandaulira kuti asasiye udindo chifukwa akumana ndi masautso. Zidachitika tili kumulanda Presbytery, tidali timalandira msonkhano wa chigwirizano cha abambo. Ndiye titakhala mu session tidasankha komiti yoti iyendetse mwambo umenewo. Ndipo sankha chair tidati pafunika tisankhe munthu wachilungamo kwambiri komanso munthu wolimba mtima kwambiri. Ndiye padali mkosana wina koma wolimbatu mtima komatu wachilungamo chenicheni. Nkumusankha. Tamusankha ndiye kuti tsopano msonkhano umene tidakoza ntikuti pakhala ng'ombe zitatu. Lachisanu tikupha imodzi, Loweruka tikupha imodzi, pa Sabata tidzapha yayikulu nkhuzi. Ndiye kuti padali makosana wena adali nkachizolowezi konena kuti itakwana nthawi yokapha ng'ombe iwo amabwera. Koma cholinga chamabwera kuti adzaphe nawo ng'ombe pochoka amakhala mtima jumbo. Ndiye kuti aponyemo akaponyamo basi nkungopisira timajumbo tija kumapita ndo kunyumba. Ndiye tsopano ng'ombe ya lachisanu idaphedwa. Ndiye kuti mkosana uja chair adali serious kwambiri akuti ng'ombe ija yaphedwa. Ndiye kuti yeyo ankafotokozeratu koyambirako hayi tenti chite ndi liwende tenti chite liwendeli liwende tenti chite ndithu liwende tenti chite basi anthu liwende uchita akuti ndiye kenako basi matumbo okoza ndiye kuti usenda yonse mutu miyendo uchotsoyika yapo akuti kaitane nazimayo basi kaitane nazimayo. Ndiye kuti nyama ija ndikulo mapisa akuluakulu basi mwendo basi mapisa akuluakulu ganga ndiye nkuitenga yonse upita nayo kuchani kusitozi, mutu matumbo miyendo zonse kusitozi. Ndili makosana waja uyafuna tuza kuti ife tingangodza senda nyama pano nkuchokera liwende pano koma uyungwa chibwana ati. Ndiye kenako makosana aja adamukungira upo mpaka nakumpitira ku nyumba kwake madzulo. Koma tukumene kuja koma kamulankhuleni kodi mpingo uja mmona ngati ndi wanu. Ife meti nkalimbana kuti mpingo umene uja ubwere inu kudalibe simudaliso pa udindo inu. Takupatsani ucheya talakwa chiyani? Mudzifunsa mpingo timendetsa bwanji. Ndi adalankhula mmene akadathera mpaka na wina nkukamba kuti zimene wachita lero zikangochitika somawa iwe tiona mvula ikabwera iwe. Ndekena kuyoja ndekena ku mama watabwera chinthu choyamba adafika kuti abusa basi nasiya sankhani wina cheya.
ndiyeno choyambirira ndamuza kuti akuopseza iwe. Chifukwa chake akufuna kuti akakuopseza iweyo uthunthe. Ukathuntha pamenepo apeza mpata alowa. Ndiye tsopano iwe kalikonse kadzichitika udziniuza. Haye koma nikadasiya nkura ausasiye. Ndiye kudapezeka kuti mawa tsiku lopa abweraso makosana wache. Ndetsano basi ine ndapita pomwepo basi ukacheza. Basi wapha basi aluchita basi numacheza. Ndiye nkumayamikira kuti koma tsono cheya mwachita ntchito yabwino zedi. Muri ndiwo dzulo yakwana bwino nesa munafa kuja kuli boda ndaula. Munatani kodi inu dzulo licha? Hayi abusa tinatere nkuti mupitilize zimenezo mpaka na msonkhano utimalize. Ukala msonkhano wabwino kwambiri. Akurara thokoza abusa. Basi nenu choka. Basi napita. Ndeke nakozakatero adampitiraso madzulo. Unakapangana ndi mbusa wako kuja. Uona ngati fetima muopa. Ichi ndufuna okamba kwambiri okondedwa ndichonena kuti Satana amadziwa kuti atakhala kuti wakumvetsani kupweteka kwambiri amafuna kuti akutaitseni china chake. Akutaitseni chimene chocho. Pachichewa suja dakamba kuti zingalume pulantani ntenga. Ndezinafunika madziwa kunena kuti ngati muludutsa mu masautso sindiye kuti mufike povula chigwirizano ifo mudutsa mu masautso. Hayi nditu. Popeza mwadutsa mu masautso sindiye kuti muvule bacha tsogoleri. Hayiso. Musiye uchewa komiti mudutsa mu masautso. Hayi chifukwa chake nchiyani Satana akuyembekezera kuti muchita zimenezo kumene. Ndiye munafunika kuti musataye pasi. Zimafunika tu muuza Satana kumfotokozera kuti udindo tusinsiya nipitiliza mpaka nkatani nkatsiriza nthawi yanga. Ameni. Ndi chifukwa chake okondedwa atumwi adakwanitsa kukondwera. Simudamuona Paulo ndi mzake kundende kuja anthu amangidwa ali musero koma luimba chani makolasi tu oyamika Mulungu. Ndiyamika Mulungu wanga ine olenga. Munthu ali munsero. Ali munsero. Aludziwa ndabwera kuno osatani ine osalakwa. Ndabwera kuno ine osalakwa. Kanthu kena ndi akakondedwa kamene ndimafuna kuti tikaonenso kamene kakhoza kutithandiza ife kukhala moyo wakuti tikhoza kupambana pakudutsa m'masautso. Tisamakhale ndi chikhulupiriro chosuntha. Mukhoza kawerenga machitidwe atumwi 20 verse 22 kufika 24. Chikhulupiriro chosuntha. Chikhulupiriro chosintha. Alipo anthu otere amene iwowo atakumana ndi nyengo zovuta amasintha kaye. Amayamba asintha kaye nditu. Ndi zimene zinkachitika tikamawerenga church history. Mpingo yambirira umene nthawi imene unkadutsa mu mnyengo ya mayesero imene ambiri adabwerera kumbuyo amawatchula kuti the lapsai, anthu amene ma backsliders. Zinkafika paja ponena kuti akhirisitu aja ndi inu. Chabwino. Akhirisitu gwirana amenewa ugwira. Ndakagwira nkuponya musero. Ndiye kuti sero ija nkuyilandira kuti tikakhala muno tituluka. Ndeke nako basa akuti hayi zafika apa tsopano tisake mikango ya njala. Ndiye tatenge makosanawa tipena ku stadium anthu akakhale kuma stand ngati alonerera mpira. Ndiye akhirisitu oti kaponye groundimo nkutsekulira mikango. Ndiye kuti mmenemo izikatolapo mmodzi. Ndiye kuti amauza kuti amene mulufuna mupitirire chikhirisitu mawa kuli ground uku mikango. Amene mufuna kupitiriza khalani muno. Amene simulufuna tulukani. Ndiye basi makosa nena madzailingalira. Zafika pamenepa. Ndiye amangu auza anzawo kuti akuluakulu zafika apa ineza nivuta. Ena anupitirizani ineyo nambe nikayambiranso ulendowu. Ndayamba ndabwerera. Basi ubwerera. Alipo anthu otero nditu. Ndipo chizindikiro china ndichi chakuti malinga ndi mpingo wathu wa CCP masiku ano tikakoza mpereko wofuna kupanga china chake amakhala ngati anthu ayikidwa m'mayesero ndi pepa sandetu.
Paper Sunday imakhala ngati kuti anthu awayika m'mayesero ndithu. Amafikapo Paper Sunday ukonzedwa, amafikapo lino anthu nusiyo bwera ku church. Usiya ndithu ndiye kuti likangofika tsiku lenene Paper Sunday ukachikopemphera kwino, ukapemphera kwino ngo CCP aluthawa mpereko kuno kwawo. Ndama kumana ndiwodziwana nawo kumene kuja ngasimalire mpomwe apo. Kodi lero muzacheza kuno kwathu alayi lero tidzacheze kuno kwanu. Kwanu kulero banja zopereka za kulakulu mpingo masiku ano ukuwawa. Ndiye nati ndidzapumulire kuno. Kaya kupereka ndi mayeso amene Ambuye amatipatsa. Tikapambana mayeso amene Mulungu amataniso kodi amatikweza pa nthawi yake. Amen. Okondedwa, kanthu kena kamene akutithandiza pano kamene katipatsa ife kupambana pamene tikudutsa mu mayesero nkunena kuti akuti tisabwezere choyipa ndi chani? Ndi choyipa. Atero kuja kwa Roma 12 verse 19. Anthu otilanda minda bwa, anthu oti adakulandani munda, adasuntha makasu mundawo, adasuntha chabwino mwina poti kuno kumapoloti iwo amangosuntha malire basa katere uona amanga mpanda wawo alufuna mangira. Timachita nawo bwanji anthu otero? Kodi timachita mota? Kodi otichitira ife choyipa timapanga nawo chiyani? Okondedwa, chimene chimachitika nkunena kuti chikhristu chi ndi pakati kolo. Chikhristu si theory ayi. Chikhristu nkuchita. Pamene ife tikuchita zimene zikufunika tichitezo tikapanga practice ndi chikhristu. Ndipo udutsa mu mayesero mumasautso muja ndi mmene mumapezeka kuti mumatha kuonekeranso kunena kuti munthu uyu ndi mkhristu. Munthu uyu ndi mkhristu. Chifukwa tikatengera masautso amene ife timakumana nawo ngati akhristu adzachokera kumbali zosiyana-siyana. Wena kuntchito kwanu adzakunamizirani wopanda chifukwa, ukusemerani ndithu. Makamaka mutakhala wachilungamo pa ndalama, simudzachedwa kusemerani zinyawino. Anthu achilungamo pa ndalama, uona munthu ali mchilungamo pa ndalama, chilungamo chonse kuti ndalama zaboma za kampani akatenga ndalama zija akagwiritsa ntchito kutatsala change abwezere change. Ku iweyo tangukhala ubwezera change ndiye wapalamula anzako. Ali awatu afuna alichotse pano osauka. Maganizo aya awatu afuna ntawuni muno ifeyo tizankhala palenti. Maganizo aya ndiye palufunika tikambeni mabwana iwowa awachotse akawayike uko kumbali kumene sikuzikakhala change. Awachotse. Pokhala wokhulupirira tinafunika tizindikire zimenezi. Popeza talipo wena akawachita zimenezi amangoda kuti simwanichotsa lero, Ambuye adzandikweza, akadzandikweza tidzaonana. Ndi kuti alukonzekera kuti akuti achita chipongwerero iwo ngosala kwadi, koma akonzekera kuti Mulungu atawakweza, atakawakweza akatani akabwezera. Suja adachita mnyamata Yosefe, adafika po wauza azibale wake akuti ayi mudachita zimenezi ja sinu adali Mulungu. Wauza azibale wake sinu adali Mulungu. Mulungu uyo ankangofuna kuti nditsogole ine, ubwera kuno, nkabwera kuno ndidzakuthandizireni njala ikatani ikabwera. Alukamba zimenezo ndiye kuti makosana azibale akewo amene ankalimbikira kuti ayi nkofunika kupha yake ali pomwepo. Ndi chifukwa chake mudzaona kunena kuti zimene adachita Yosefe, mukamuchita study nyamata uja, zimene adachita Yosefe poonetsa kuti sakubwezera choyipa sakubwezera choyipa ndi choyipa, akubwezera chabwino m'malo mwa choyipa. Ndi chifukwa chake mukaona kuti ngakhale bambo wawo atamwalira azibale ake sadakhulupirire. Adaona ngati kuti uyuyu mwina adusungabe kampeni kumphasa, amwina amachita ifo cha madala mmene choka madala mmene madala amwaliramo uyu adzatikaulitsa tsiku linawo mpaka na nkuchita koza kabodza ndithu ukoza kabodza azibale wake nkuchita opita akuti achimwene ifeyo tabwera ubwera ifeyoko timafuna tidzango kufotokozerani kuti madala sadamwalire adasiya mawu kunena kuti azibale anuwa muwakhululukire zeni. Ndiye chadadziwa kuti makhuluku yawo ausowa mtendera lona ngati sindawatani sindakhululukire. Maganizo mwawo amaganiza ngati kuti Yosefe tsiku lina adzakhaulitsa. Koma chimene tikuchiona nchakuti chidachita nchimenechi chakuthandizira ife kupambana nkunena kuti tisamakhale anthu akubwezera
koma chilungamo cha Mulungu chimene ife tizichilikirira chifukwa Mulungu ali kale mchilungamo chimene ali nacho kuti ife tikalandira chipongwe cha mtundu wotere Mulungu ali mchilungamo chake chimene amachita yekha koma ife tikapanga chilungamo cha ife tokha ayi sigwira. Amen. Okondedwa, gawo lina limene ndimafuna kuti pamene tili kutsiriza titaliyang'ana ndi kunena kuti pamene tili kudutsa m'masautso amenewa kupirira kumene timakhala ife tili kupirirako kumakhala ndi gawo limene timafunika tiliyembekezere lakunena kuti pamakhala tikuzoti significance zimakhala ndi phindu lake. Sindiye kuti munthu ukhoza kungopirira ukhoza kungochilimika pakudutsa m'mayeseromo iweyo nkupambana zingotha choncho. Mulungu satero. Choyambirira chimene inuyo munafunika muchizindikire nkuti kodi phindu lake la izi nchiyani, chifukwa ndiye funso limene anthu ambiri amakondofunsa. Tsono ineyo wanena nikangomuleka nipindula chiyani, wofunika nimbwezere na Yesu adziweso. Phindu lake limakhala chiyani chokhacho chakuti mukhoza kukwanitsa kumupirira munthu inuyo moyo wanu wa uzimu mulingo wake sukhala wofanana umakhala kuti ndi waukulu mwasuntha. Amen. Ndi chifukwa chake mudzamva wena amene amafotokozera akuti koma ine ndimayamika Ambuye kwambiri, ine kale tu ine sindali chonchi. Anthu maitodabwa umachiro mudabwa munthu peze kuti anthu koma kumunenera mabodza koma kumunena alidu osabwezera nkuchiro ofusa kuti mwamaliza kuti prize koma Ambuye akuthandizeni zemonenazi sizoona Ambuye akuthandizeni basi ndiwe nkumudabwa kuti iwe udatani lero udatani amakhala uja wonena kuti iyeyo ngakhale akati wava kuti m'bale wake walandira chipongwe ku 25 amalero kwera mini basi kuno upita ukamthandizira uthira mphepo ku 25. Kalero adali uja wachoncho uja wakuti m'bale wake kungomuimbira foni kuti asisi ine tukuno neba wanga kumwachira zakuti ndiye wamuta hayi basi nangomusiya nibwera komweko mpaka notengera transport mpaka nankukwera mini basi nkupita kumene kuja nkukafika amakhala tini kumweko nkukafika kumene kujako nkumuthandizira m'bale wawo kumtsira mphepo munthu nkumutira mphepo munthu kenako basi akamachoka basi azibale wawo koyenda kunkumadalira kuti tili ndi anthu akusatesikisi amenewo sizocheza ayi amenewo amakumenyera nkhondo ayi. Koma ngati ukhoza kufika pochoka mulingo umenewo ndi kufika mulingo uwu wakuti ukhoza kulandira chipongwe azibale wako kulandira chipongwe wewe nkumauza kuti tenti zingowapempherera sakudziwa zimene akutani sakudziwa zimene akuchita mpaka natakufunsa kawiri kuti anti inuyo amenewo lero anti mungatero inu mungangondisiya koma akuona kuti anti wandi anti achani awa anti atsopano amene iwowa akuonetsa kuti mulingo wawo si wakale uja ndi kuti kodi ndi watsopano. Amen. Ndimalize ndi mawu awa. Okondedwa, pakudutsa m'masautso mdziko lapansi tokhala moli ndimadziwa ine kuti alipo anthu ambiri amene adayesayesa kupeza njira zimene amaona ngati zikhoza kuwathandizira anthu pakudutsa m'masautso. Kaya ndi masautso amalingaliro depression, kaya ndi masautso amene amabwera kaya ndi pachuma cha munthu, kaya ndi pa zokhudza moyo wake wachuma ndi zosiyana aja amatchula kuti ma psychologist. Timayamikira ntchito yabwino imene amachita koma dziwani kunena kuti iwowo ndi anthu amene nawonso sangakhale yankho ngakhale ku masautso amene munthu amakumana nawo, koma amene amakhala yankho ndi Yesu. Mwa mzimu wake woyera mwa munthu amapambana munthu pamayesero. Pali mkulu wina psychologist ku America kudapezeka kuti iyeyo ankamudalira kwambiri, ankagwira ntchito imeneyi yakuti anthu ankabwera kwa iyeyo kudzamutulira nkhawa zawo. Akamutulira nkhawa zawo anthu iye uja ankawathandiza kuti situation imeneyi zimafunika kutere koma zimafunika kutere. Iye uja kumathandiza wanthu uwathandiza wanthu. Adadzangopeza kuti mkazi wake wayamba vibwezi. Iyeyo psychologist mkazi wake wayamba vibwezi. Angasono yeye ngothandiza wanthu. Adasoweka womuthandiza. Kothera kwake tsopano adakachita suicide. Anga si munthu
koma tikakhala kuti ife tikudalira mzimu wa Ambuye atigwirize m'mayesero onse amene ife timadutsa tidzapambana. Amen. Tafunsa abusa amangirire ndi pemphero gawo limeneli. Okoma mtima ndokhulupirika ndinu Mulungu amene simudatisiye opanda mawu anu. Mwayankhula nafe chisisi ndi Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Nsonkamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.